Yawng a matu ngwi pyaw kabu gara mai ai, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi rai u ga, ngu nna, shawng nnan Hkristu Yesu a mying ningsang hta e, nu wa ni hpe e shakam yu nngai re. Ya sha anhte kanu kawa hpung up sara wa tsun shana lai wa sai hte maren, dai ni gaw, Sara kaba Yuda tan Adoniram Judson hpe e myit dum masat ai Yuda tan nhtoi masat laban mung rai nga ma ni ai re. Majaw anhte na sanghkawm sa lam hta e dai ni n-gun atsam la na matu mungga ga baw hpe gaw, jet ai kamsham myit hte asak hkrung lam ngu ai hku na ga baw jaw tawn na mayu nngai re. Dai hta e, dai ni gaw grau na sara kaba Yuda tan hpe e masat dingsat hku na me e, anhte myit dum rai di na, Karai Kasang a mungga hpe n-gun atsam la rai nna, Yehowa Karai Kasang hpe nawku daw jau na ahkying aten re ai majaw, sara kaba Yuda tan a lam hpe ma anhte chye chyalu gaw rai na re, rai timung, nang hta hpa ra i, kadun mi hku nna sara kaba na sanghkawm sa lam hta e, anhte shi gat hkai tawn da ai mungga ningli lam hta e tu kaba wa sai, Hkristu a hpang hkan ni hku nna kaning re kasi kaja hpe anhte la rai di na, prat hpe gaw gap nna anhte nga nga du nga shara hta e, tatut Hkristu a sanghkawm sa lam hte na prat hpe gaw gap ga law, ngu ai lam hpe n-gun atsam la na matu re ai. Sara kaba Yuda tan hpe e, 1788 ning August shata 9 ya shani hta e, Massachusetts mungdaw hta e, Adoniram Judson Senior, yan shi madu jan kaw na shangai chyinghkai wa lam hpe e chye lu re. Shi wa nan gaw, ndai Congregationalist e hka lapri hpung rai nga, e anhte hkalup ni gaw hka hpe lup ai hku na hkam ai, hku na Congregationalist ni gaw shanhte ndai lapri hku na e hkalup hkam ai lam hpe shanhte galaw ai hta e, dai kaw na hkum magam hku na re ai. Sara kaba Yuda tan gaw asak naw kaji ai ahkying dai kaw na shi grai ningtawn ai wa re da, shi labau hpe hti yu yang, asak 16 ning hta shi high school du ai, 19 ning hta e shi high school ngut ai. High school ngut ai aten hta e, valedictorian ngu gaw e, jawng ting kaw na ram htum ai jawng ma, dai shaning awng hku ni hta shagrau hta e, sara kaba Yuda tan gaw valedictorian ngu ai shagrau hpa hte rau sha nna, jawng ting na ram htum jawng ma hku na shi jawng hpe awng lu wa re. Yang asak 19 ning daram hta shi gaw dai aten hta e, nu num ni gaw hpaji hparat sharin ai lam hta e, grai ngan nna wang lu wang lam sharin na ahkang re n lu shi aten rai nga. Dai ni a matu shi English grammar, tincha zawn re ni hpe shi tsawm sha na textbook madang hpe shi galaw sai wa re. Yang gaw, dai hte na shi matut na, hpaji bungjat la hta i ya dai ni, anhte Karai Kasang a mungga rai n sharin shi ahkying aten hta e, shi hku na gaw mungkan hpaji lam hpe e, Andover gaw University kaw e shi gaw sharin la. Sharin la aten hta shi manang langai hpe grai hkau la, dai wa na mying gaw Jacob Ames ngu ai rai nga. Jacob Ames hte shi hkau la re aten hta, dai aten hta gaw mungkan gaw ndai atwi hkaw byin ya e myit sawn hpaji wa mungkan gaw grai gumhkawng taw nga aten hta e, Intit mungdan kaw na ndai atwi hkaw byin ya langai mi hta e, ndai myit sawn hpaji langai mi hta garai kata lam hpe tsawmra madung dat na, shinggyim masha ni a na myit sawn lu ai, thoughts and reason, i ndai hpe madaw grau na madung dat ai, shinggyim masha ni a na atsam ningja mahtang gaw hpeng ai, Karai Kasang ngu gaw n nga ai, ngu ai maga de e, woi yawng ai, myit sawn lam langai mi hta shi de gaw, taksu gaw shi sharin chyinghkam la nga ahkying aten hta e, dai wa hte hkau hkat ai kaw nna shi, dai hta e tsawmra hkan kanawk na mat. Shi wa nan nan magam gun rai timung, shi nan gaw garai kata masha hku na nga shagun wa. Dai gaw lani mi na nhtoi hta e shi hkrun lam hkawm re aten hta e, shi a na wa gan hkring sa ai manam jarawk makau kaw na, gawk langai mi hta e shi na tup si machyi chyi ai e, masha langai mi a na nu maka n chyi n mu nga na hkam sha taw ai, tsinyam tsindam na lam hpe shi na ai e. Shi na mung hkrun lam hkawm taw re ai majaw, dai aten na gaw ya na zawn mawdaw hte wi waw wi waw na hkawm ai prat man re ai e, gumra ni hte shi na hkrun lam hkawm ai prat re ai yang gaw, shi na tup dai wa na a machyi matai ai nsen hpe shi na ai da. Dai hta shi lak mi lai na na gaw, ningsin chyip hkrai rai law, galaw kanang ga sa wa na mung n chye ni ai law nga di na e, wa na lam n mu zawn nga na si matai machyi taw nsen hpe shi na, jahpawt rawt wa yang hte shi dai check out galaw re su ai she, ka mana gaw hkrun lam pu ba di na jahkring hkring sa la na hku na she wa gan yup ai gaw re wa nye gaw nkau kaw na wa tsawmra machyi sam lu ai law, mana la matai nsen wa shi na tup wa n lu yup ai tsam ri she yup mat ai wa yang, ya dai wa gara hku rai sai kun i ngu na, innkeeper wa hpe shi san ai aten hta e, shi n nga masai gaw, kaning san ai wa rai ta ngu na san dat yang, Jacob Ames nga re law, shi kalang ta e kan sung shi hprawng, tara ni rawng ai n rai ma sa taw, lam wa, shi manang hpe bung taw sa kagat yu gaw, shi manang. Dai shaloi she shi myit dum wa, shinggyim masha na sanghkawm sa lam ngu gaw, dinghta mungkan ga ntsa hta atsam ningja rawng nga ahkying aten hta, tinang kam ai chye hku na dum re ngu hte rau ngu nna hka, Dinghta mungkan ga ntsa prat pra sa hkrung hkawm sa lam gaw, anhte nlang hte gaw hkumhkram myit masin wenyi gaw, ndai masum hte pyaw di na she prat hkrun lam hpe gaw gap lu wa. Taw ya ngai mung, nye manang wa e, i manu maka na rai kaja woi shadu di, woi myit sawn ai, woi gaw gap ai prat hkrun lam hta, nye prat hkan nang hkrup, ya ngai lani na nhtoi hta shi zawn zawn rai na, nye prat wukung jan shang wa ten du yang, ngai kaning di na law, ngu ai hpe e. Shi dai shaloi she, bai myit sawn sumri hpang ai hku re, ngu dai re majaw, dai ngut ai hpang hta gaw shi mung tsawmra hkrit kajawng ai hte na myit malai kaba lu ai ni na, moi shi ji ni, woi ni, i shi nu wa ni tsun dan ga, makam ai hpe shi hpe htang wa ai na, Chyum daw kasu hpe bai sharin la. Ai, shi asak 25 ning aten hta, dai aten hta, hka labri hpung ni gaw sasana grai hte dat taw nga ai, asak 25 ning sha naw rai shi aten. 1812 ning June shata hta e shi, India mungdan de shi sasana sa dang du rawt wa ai. Shata masum ram na ai hkrun lam hta e shi, Chyum laika ni hpe azin ayang bai hti wa hkying dan hta, aw, hka hta lup ai, ngu ai hka lup hkam ai lam ngu gaw, anhte a na myit masin hkumhkrang wenyi hkum dung nawng ngu ai masha dingsa hpe e, anhte nsung hku gaw lup kaw hpa rai na, lup makoi lam she rai nga hka, ngu hku na shi di la rai na, shi na sumgawm sa lam hpe e, hkalup hkum ga de bai galai la rai. Dai dan na American Baptist Foreign Mission Society de shi laika ka. Laika ka rai di na, shi hpe ma i sasana sara rai na masat ya mi, nang de na masat. Dai shi India mungdan de du ai, Calcutta kaw wa du rai dan na, shi Sara kaba William Carey na lata hkalup hkam la chye. Yang gaw dai gaw hkalup hkam la rai di na, shi dai gaw sasana bungli ni hpe galaw hpang ga she mu nga dan hta e. 1812 ning ngu aten gaw, ndai America mungdan hta e shanglawt majan baw ai aten rai dan gaw, ndai Independent Day hpe ndai galaw wa ai ndai zawn de hpe la ai i, England ni kaw na lawt na matu American ni kaw na dai dan hta e shanglawt magam bungli hpe nnan hpang wa re majaw, British Empire rai taw nga India mungdan kaw e du wa American ni hpe gaw shanhte gara kaman lu hkap la. Shanhte a na lu ga hkan kashun ai shing n rai gaw, shanhte a kinyu kaba ni kaw na shanhte mu mada re majaw, sara kaba hpe shachyut ai majaw, shi gaw kalang bai, hkrun lam bai rawt nta ma wa gaw Myen mungdan de, 1813, July shata 13 ya shani hta e, Yangon Sanghpaw Daru de shi du rai di na, ya dai ni na anhte Immanuela nawku jawng i, Immanuela Church makau gaw e, dai gaw zayat langai mi gap la, shakut. Masum ning ting ting gaw, da shi prat hkrun lam hta e, ga n chye katik katak rai mungdan kaw sa wa rai majaw i, ga sharin la gaw masum ning nga ai, da 1819 ning ram du rai dan hta shi, lai ga hte, 1816 ning ram du rai dan, da ga ni laika ni mabyi chye la. Myen daga ngu hpe shi atsawm sha hkaja la, shi nan mung i linguist hku na nan sa wa rai majaw, ndai hpe atsawm sha na, grai nga rai na, htup manu hku na shi hkaja la. Dai ni du hkra rai na, Myen mungdan na na, English Myanmar Abhidhan ngu ai lam hpe i dictionary hpe yu wa dan hta, sara kaba dai aten hta mahkawng dan da ga si ga mang hta hkan nna byan tawn da ya hpe galoi ma bai mahta, shi nan gaw hpaji ninghkring rai majaw, grammar i anhte grai tan manga shaning kaw na anhte Myen mung jawng lu ai ni gaw dada ngu hpe sharin nga ai na, dai sara kaba hku na systematically i manu ga na hkrap hte hku na shi lajang tawn da hta i anhte Myen mungdan rawt jan maga mi de di ga hkaja ai, mai byin ai daram shi Karai Kasang mungga hpe htawn ai. Htawn ai ahkying aten hta, 6 ning ting na a shaloi she, Maungno ngu ai, Maungno, i, Maungno, yang, hpu htawng lum na ni Maungno hte bang she shut taw nga, Maungno ngu ai wa hpe hkalup lu hkam nga. Rai timung, shi a labau gaw ka da gaw, ndai wa gaw Hill Tribe masha re, nga na tsun. Ngai bai sawn la gaw, ngai wa Jinghpaw rai chyu ai, ngu ngai dai hku nga tsun. Kayin ni gaw naw nga jang gaw, num ni she shamying ai dai i, ai jang gaw, Kayin mung nau rai na, zawn zawn mung nau n nga, dai ngai sawn la ga le, re, ne, ngu jaw, Hill Tribe nga na ka dang da ai majaw. Hpa majaw yin nga, hkawng gawn shu yawng ai kaw na re ma nga taw nga, hka anhte Wunpawng ni she i, hpun ni kran la, wa ni kran la na, wawn shayu di na, lu di yang ga de i, hpun chye dut sha, anhte hukawng lanai wu ni gaw, nang Shwebo, Mandalay ga hkan du hkra hkra na jum, ndai sabun la rai di na, kachyu kanau chye dut sha, hkinghking anhte gaw nga lai wa. Yang ngai sawn la ga le i, tinang hkawng tinang, anhte gaw Myen mungdan kaw shawng nan Hkristan tai wa maga hku na ngai sawn la yu ga. Hpa mi rai rai, 6 ning nga ai jan hta e, sara kaba hku na, dai Maungno hpe shawng nna hkalup hkam la lu ai. Dai gaw dai hpang 12 ning nga ai hpang e, masha 18 sha naw hkalup hkam la. Gade daram ja ai mungdan re ngu ai. Dai zawn dai byin nga ahkying aten hta e, anhte yawng chye hte maren, moi de anhte tamai nnan tam nga gaw chye sharin wa aten hta gaw, Randabo Chaksa Chaw ngu hpe anhte sharin sai gaw, e, ai gaw, nambat langai, Anglo-Burma War, ပထမ အင်္ဂလိပ်မြန်မာစစ် aten hta e, ndai lu liyang ga yawng gaw Yangon အပါအဝင် ndai ni gaw British Empire mung sham. Dai de shanhte zingga gaw i. Dai gaw sara kaba dai gaw Yangon ga sasana galaw nga rai hkying dan. Ndai Lapran bungdaw de e, Naypyidaw nga ga de, Mandalay de, ma shi du wa re, hkying tet hta e. Wa ang mat ai, dai gaw hpaw ta nga, nambat lahkawng, Myen hte e, English majan rawt baw wa hkying aten wa ang mat ai, baji daw gaw hkam na lam hta gaw rai nga. Dai zawn re rai sai nga jang gaw, hpraw ai masha shagu gaw, English, American gaw nau wa chye ginhka n re gaw, e, kalahpyu nga na mying jahpan gaw she lawm ai rai yang gaw, sara kaba hpe mung, Tasho hku na Prince ngu ai sasana sara wa hte rau sha na sha hkawng hpe rim wa. Rim gaw di na manu maka ngan gaw, dai America hku na gaw yak dik ai, e, notorious prisoner nga rai nga ai, nga na ni hpe gaw, dai hpe yut. Gade na yang gaw, hkawhkam wa na aming daw mat e, tau soi ni makoi mi tuk ta htuk, da hkup ta ze, nga na aming daw mat jing hka ya rai. Let mayun, de, makoi ana da ni she nga ai, shara gaw i du htau sat na jahpan gaw pa taw mat ai gaw i, shi rawng rap. Dai hpe shi prat hkrun lam ting hta, tsinyam mu gaw dai aten na gaw, sawng dik ai re. Dai ten gaw Naypyidaw gaw Inwa gaw rai nga, Mandalay de rai n re shi i, anhte ya Mandalay ngu gaw chyakin chyakraw shara, Aung Pang Lai ngu gaw Malala la hpung su mi, da shanhte na lamau laika gaw hti yu gaw, hpung su mi ngu gaw i hpa hkai n mai pa naw, tu ya grai yak ai shara, tsun ai rai nga. Inwa ngu gaw ya dai ni anhte sa jai, Mawdaw de gawt yang pa naw, i lam nau n tsawm rai, hkying hkum mi hkawt, hkun ni gawt ai rai wa ni. Dai kaw na Inwa malaw na Aung Pin Le hte du hkra lagaw lam la ma dit dai. La ma dit. Dai ten Sarama kaba Mama Ann gaw ma hkum rai nga, hkying aten ma hpe rai taw. Ma hkum rai sa, ma hkum gaw dai India na myen mung de wa ai, dai gaw langai hkrat. Dai ten hta Mama gaw, shan hkawng na nambat lahkawng ma hpe ma nga nga taw nga, hkying aten ma wa nga. Madu wa hpe e gyit majaw dun maw wa, dan nan e jan hkyet dik ai gaw, gyepdin gaw bai n shadin rai gaw, sara kaba na gaw prat tup jaw law, e maw za za, shu manat din di she nga wa, gade lagaw lahpan ni hkalum taw na gaw, Malala rai hpung su mi lungrik lungrawk ai gaw, shi hkawm ai majaw, sai pyang pyang ai na, ma lagaw lahpan ni yawng ga ma ai. Dai ten hta n nga jin ai, gala la langai mi gaw shi a na gunhkaw hpe raw la rai di na, sara kaba na lagaw hpe ahkang ya ai, wa gaw i ting ahkang. Nau, shoi chyum tsin ya ai majaw, dai gaw e shan na ma si ma. Hpang de ma ma mung i dan ngan ai yaw shan hpraw gaw kadai n nga sai ginra langai mi gaw, shi chyu sha hkrung ra ai gaw, ma chyu shi chyu na ya na, shi chyu ni hkyet ma ai majaw e, myit nau law a jang gaw chyu n pru mat ai, ma hpe hpa hte n hta shi chyu. Chyu shi chyu ya mi, ngu na chyu shi chyu taw nga kanu ni hpe mi karum hti yu yang mung, e, Malala hpraw atu nga yang gaw, kaning re myit sa kasha ni hte, hte bai shadu ai, na chyu dai ma n jaw ga ai, ma taw nga. E gaw, dai gaw e, kanwi lani mi hkawt na, sa shi sat ram shi gaw, lani mi hkawt, lani mi jan gaw shi rawng. Rawng ai hpang ai, mabyin wa hpaw ta nga, shi gaw hkawng ning byin ai rawng nga, 1824 de 26 lapran gaw byin ai majan rawng nga, majan. Dai jang gaw, Randabo shara gaw e si sa chup chup ra sa na, sip i ni sa chup, anhte Randabo sa chup na, hti saga. Dai gaw, sara kaba hpe dai gaw e, ga bya ni na, Myen ga de na lu, dai Randabo sa chup ga, shi sha rai nga gaw, i English laika hpe gaw atsawm chye, Myen laika hpe gaw atsawm chye ga ya rai nga gaw, Randabo Treaty gaw hpe ga, sara kaba dai gaw e, ba da ya. Dai gaw dai hpang gaw na she shi sasana galaw mai lam gaw chye mi e, tsingtsi mat ai hpang, shanhte chyai hkami de htawt. Ya Mama Ann de hpang gaw nga ma, dai di na, sara kaba na hkrun lam ting hta e, dinghku masum nang di. E, sara kaba wa, an de de, e, hpung magam gun she tai di na wa, num gai ra sam ai na shadu kaw na, sara kaba Myen mungdan gaw sasana galaw 37 ning tup re. 37 ning tup re dan hta e, shi dinghku bai de re dan hta, dai dinghku bai de Mama bai n nga ma dai, e, machyi makaw kaba galaw re na n nga ma. Ya dai ni na Myen mung n re le, moi na Myen mung gaw, e, hkrun lam yak hkak ai, ana zinli law ai shara re majaw, Mama masum hte shi dinghku de gaw da rai nga. E gaw, sara kaba na, jahtum na ladaw ni hpe ya hte hpe, rai n tsun shi a, shi galaw kau da mabyin masa lam hpe, anhte yu ga ma ya. Sara kaba shi nan gaw, ndai language hta i ya Greek, Hebrew ni hpe shi manu ga hkrap. Dai majaw, moi na Myen Chyum laika gaw i, ndai Hebre ne Hilata ba da lu ma, တိုက်ရိုက်ပြန်ဆိုသော အသက်ရှင်တော်မူသော ထာဝရဘုရားရှင် နှုတ်ကပတ်တော် သမ္မာကျမ်းစာ na shi ba da bya rai nga. Dai magam hku ni hpe galaw. Dai ni anhte hkaja taw nga Myen laika moi lam hpe mung, mungkan madang dep ai i rai nga, စနစ်ကျသော တရား laika buk ni hpe shi tsawm sha na galaw nga. Dai ni anhte Myen mung kaw nga taw nga Hkristan ni jai lang mai mahkawn moi, ndai lam ni hpe shi yawng galaw kau da ya kau dai nga. Shi a prat asak na ram wa sa re majaw, shi America mungdan de bai wa na hkrun lam hta e, 1850 ning aten du ai dan hta e, shi hkrun lam wa dan hta e, sanghpaw ntsa gaw e, shi nsa hti mat di na. Dai ni du hkra shi moi mang gaw, panglai gaw e, gaw e, shawa gaw ra rai majaw, gara shara gaw dum da ai, ngu hpe dai ni anhte lu chye mat. Ngu mayu gaw, 37 ning tup, dai ni anhte Myen mungdan kaw nga nga ai, amyu sha ni a na matu, hkyi shakut shaja la ai wa. Dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni gaw e, sara kaba wa mat ai hpang, 1877 ning gaw, sasana du ai gaw, sara kaba sasana galaw nga ai hta e, amyu baw sang ni law law hpe mu mada majaw, amyu myu rai na, nang de karum hpyi laika ni hpe sa majaw, Sam ni hpang de sasana, Kayin ni hpang de e, Hkang ni hpang de sasana dat ai zawn ni law law nga ai. Anhte Wunpawng gaw teng nang gaw, Sam ni hpang de sasana sa ai, sara kaba wa hpe wa mu la rai di na, anhte hpe e, sasana galaw na matu na American hkungga jaw ni hpe karum hpyi ai majaw, anhte gaw sara kaba Albert J. Lyon hpe e, nambat langai hku na hpe dat ai gaw, sasana dai ni mahkra na npawt gaw, sara kaba Yuda dan na chyeju ni rai nga ai. Dai majaw, July shata 13 ya shani hpe ni dik htum ai masat laban hpe gaw, sara kaba Yuda dan masat laban ngu na, dai ni anhte sara kaba hpe jai lang wa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nna kabu daw jau wa ai. Tsinyam tsindam na lam hpe e she tsun ga nga yang gaw, ndang tsun ngut ai. Ahkying hkrit daw atat la mahuk hkye yin, nga na e shi prat hta e kalang lang gaw, shwe chyum shwe rang nau law jang gaw madai na zawn na, shi tsun madai wa ga langai mi hta gaw, Hkristu Yesu a matu she n rai tam yang gaw, shi daram hpaji chye ninghring langai gaw, America mungdan de wa hpung law htum gaw, daksu langai ngai kaw na shi professor kaba langai mi tai rai di na, dinghku hkrun lam hpe tsawm mai bau na gaw rai nga. Tim shi, shi a na kalang nawng jau dang na se, shi sakawm sa lam hpe prat tup jaw tup na matu shi hkang ai. Bai langai mi gaw tsun na ta nga yang, yak hkak la ai ngu ai lam hpe shi tsun wa ai hta e, masha e shakawn shagrau na hpe shi myit ai n re. Lani mi na nhtoi hta e shi jahpan tam ra gaw Karai Kasang re ngu shi tsawm sha chye. Dai majaw, shi prat hkrun lam hta shi hpe hkyen ni ni nga, gasat ai ni nga, n ju n dawng ai ni law, amyu myu re masha e hkrum hkra tsinyam, masha shada hkrum hkra tsinyam sha e n ga sai ni, ana zin ni nga, yak hkak ai amyu myu. Dai ni shi grai tsawra ai ni, shi kashu kasha ni, shi ningrum ningtau ni, si shakram da hpe shi hkrum hkra. Dai majaw shi gaw jahtum kaning nga ga ta nga yang, Myen mungdan wa, အမိမြန်မာလွင်ပြင် ပြိုကျဲ၍ ဇိအုင်တောင်၌ ရိတ်သိမ်းမည်, nga i shi na laika hta shi ka lu nga. Myen mungdan wa jahkring jakraw ai shara kaw mi rai timung, nli gat hkai nna, shu la dan la lam hpe chyawm gaw, Ziun gun, lani mi na nhtoi hta e anhte hpe hkye hkrang la Madu Yesu hpe hkrum tsup nna shara na hte, shi bai hkam la na ni ai. Dai hpe shi, dai gaw sara kaba Yuda dan na lam hpe e kadun dawk ai na i, ngu wa ni hpe tam ai na rai, 37 ning na ladaw hpe e kadun dawk na tsun ai. Ya gaw, dai ni sara kaba Yuda dan hpe masat ai, i myit dum ai, anhte ndai nhtoi hta e, anhte n-gun la na lam hta e, hpa majaw, dai ni na ndai mungga ga baw rai nga ai, jet ai makam masham myit hte, jet ai kamsham myit hte saphung lam ngu hpe lata ma ta? Sara kaba na sumgawm sa lam hta, ndai lam hpe e, atsin ayang myit wa ten hta, san aleng ai na, mu mada majaw ndai lata ma e. Dai ni nang ngai anhte na Hkristan ni a na sumgawm sa lam hta e, mungkan ga na, agung alau lam ni myu myu pyaw ai yak ai nga, hkrum hkra wa ahkying aten hta kalang lang, anhte na makam masham ni hpe ashun awam di shangun ai mabyin sa lam hpe nga chye ai. Kaji kajaw ai tsinyam a majaw, Karai Kasang ngu a laga wa rai hpa n yam ai nga di shinggan kaw da ni nga, kalang lang Karai Kasang jaw tawn da shaman chyeju lam yan hte re ai wa, anhte myit dum na matu malap dum hkrat dum hkrat rai nna, mungkan na pyaw hpa lam ni anhte sumgawm sa lam hta e, gunglau wa ahkying aten hta de hpang kaw she tung tung hkan nna Hkristu hpe shingdu dat kau aten ni anhte gaw gade law sa. Sara kaba Yuda dan gaw sha du ai gunglau n re ai lu, mungkan gaw anhte gaw nga du mai sha re. Myit na kahti galai hpe ngai hta sang lata ai. Dai ni anhte kamsham ai, anhte hpe hkye hkrang la ai Hkristu Yesu na sumgawm sa lam hta e, shi sasana magam bungli ni hte e shang sau wa na n tawn e, nat e gunglau lam hpe myit sha anhte kahti galai hta anhte hti saga ai. Kalang lang gaw anhte gaw Yesu hta e gunglau ai, agunglau lam hpe anhte mabyin langai nna anhte hti ai. Dai hta grau na anhte sumgawm sa lam hta shani shagu takat taw nga agunglau lam ni hpe anhte sadi dat manga na matu dum hkrut kau ai rai yang, anhte nlang hte gaw dai agunglau hpe n dang kau a marang e, dai ni mi na nhtoi hta sara kaba Yuda dan tsun ai zawn re i, Hkristu hte bai hkrum tsup na aten, Ziun bum kaw he ngai shu la dan la nau, Hkristu bai htang ya chyeju wunli lam ni hpe shi myit dum nga lu ai. Dai hpe ya dai ni nu wa ni hpe ga saw mayu lam hta e, lam masum ngu na ga saw, jet ai makam hte, tatut saphung gawmsa lam a lam hpe e, hkrung ai saphung gawmsa lam hpe, anhte myit wa ahkying ten na, nambat langai, sara kaba Yuda dan gaw anhte hpa sharin lam ta? Jen ai makam masham ngu gaw, nambat langai hta e, tsun shaga ai ga si hta e grau ai lam re ai, ngu ai hpe sharin la lu re ai. Ya, nawk e mahta ai chyum ga gaw, Yaku a shagun dat ai laika, daw kaba 2 kaji 14 hpe yu dat ai. Nye a hpunau ni e, marai langai ngai, ngai gaw makam masham rawng nga nngai, nga nna tsun nga timung, magam bungli n shachyen nga a yang gaw, hpa akyu nga a ta? Makam masham gaw dai wa hpe hkye hkrang la lu na rai ni? Yaku a shagun dat ai laika gaw, practical Christian living i, tatut Hkristan a sumhkawm sa lam hpe i, shi gaw madung dat na ka wa rai nga. Ya, nawk e ntsa lang dan gaw, Chyum laika ngu hpe i, pawk na mai hti ngu, ndai Chyum laika ma lawm ai rai nga. Ndai hpe pawk na de sa hti dat yang, anhte gaw, ကိုယ်ကျင့်တရားအားဖြင့်လည်း ကယ်တင်ခြင်းရနိုင်တယ် nga wa ni hpe bai gale mat ai rai nga. Atsawm n hti yang le i. Ya, nawk e anhte hpe sadi jaw dan da, kasa Yaku hku na sadi jaw nga lam hta, nye a hpunau ni, marai langai ngai, ngai gaw makam masham rawng nga nngai, nga nna tsun nga timung, magam bungli n shachyen a yang gaw, hpa akyu nga a ta? Ya, nawk e nambat langai htawng madun yu gaw, akyu ara na lam hpe i, ya, nawk e kasa Yaku hku na anhte hpe sharin nga. Makam masham gaw dai wa hpe hkye hkrang la lu na re, anhte gaw kamsham ai myit a majaw hkye hkrang la hkrum ai, kasa Pawlu mung ka. Ndai hpe kasa Yaku shawng taw gaw ka na chyalu re. Anhte gaw kamsham ai myit hte, dai ni Madu e, ngai kam ni ai. Dai kam ai ngu lam hta hkan nang hkan sa, lawk re anhte mahkawn ngai hkawn na, trust and obey, kam ai hkan sa, lam kaga hku n nga. Ya ndai hpe tsun, kalang wa makam masham lam hpe gaw, nang hpe ga baw dat ni shana tup nhtoi hkren jahta ga ma tim mai, makam masham a lam hpe i. Ya dai ni shahta gaw logi ni gai law. Ai kalang lang logi nau jahta hku nau ni hpe Chyum laika gaw tsun da hte hkan yang gaw ram nam sa gaw nga law. Dai ka da hte ma naw, anhte tsun n ma hkai dan hkra she rai taw nga ga ai. Sara kaba Yuda dan na sumgawm sa lam hpe e, tsun wa dan hta, shi hpaji ninghkring mu, nu kaba langai mi rai nga ai shi. Rai timung, shi a na sumgawm sa lam hta e, Chyum laika hta e, tsun tawn da hpe, shi tsun gara wa sha, ga si hta grau ai. Tatut sumgawm sa lam hpe shi hkan nang lu na hku shagun. Kalang lang gaw, anhte na makam masham lam ni n-gup hta sha n rai nga. Ngai chye na ai e, Myen ga, ga si, tam hpo, Jinghpaw gaw manu ngu ai lam hpe. Lam shagu na matu manu hpe anhte myit sawn wa ten hta e, manu rawt jat ai ngu ai lam mahkra hte gaw, atsam ningja, ahkying aten, shi a magam amu kade bang da lu hta hkan na manu jat ai she. Tsaw magang, tsaw magang re yawng a na behind the scenes kaw gaw, e, grai rai na, yak hkak ai, taw la ai hte na, atsam ningja ahkying aten arang bang tawn da gaw, manu hpe shagrin ai. Sara kaba Yuda dan na makam gaw, ya ndai hpe shi la ai rai nga. Shi makam masham lam gaw, Yesu gaw mungkan ting hpe tsawra ai wa re ngu hpe hkan tsun ai wa sha ni. Shi a na sumgawm sa lam hpe yu wa ahkying ten na, yang na re hpe shi chye matut na. Anhte ndai lama ran gaw, i, dai nat yun htawng kaw na pru wa hpang gaw, kakan byin byin dai matut na nga yang gaw, asak pa naw gai ni wa gaw she re. Byin wa na rai nga, masha na gunglau lam de i. An li mi na she America wa de magam naw mai gun wa na hpe shi ma chye taw nga ai. Rai timung, shi a na sumgawm sa lam hta e shi hkaw taw nga. Dai ten hta hpung masha mung rai magam taw sai i, masha shi lam rai sai nga dai ten hta shi lu ai. Shi a na sasana galaw ladat hta ngai mi grai mani na zawn nga i, shi gaw hkaja yu, hkaja yu rai hta. Ndai anhte Myen mungdan na sara ngu ni gaw, dai ten gaw hpunggi hpe sha mu ga re majaw i, yellow robe da shi, tinggan rai nga i, dai hpe hpun ai hpe shi mu jang, shi mung dai awa yawng hpe chywi hpun lu ai da, tawng ya ni gaw. Rai timung, ngai gaw, htani htana asak hte seng ai hpe i lam madun taw nga i, magam gun shara wa ngai nga ra, dai wa hpe shi hpe galai lau ya, dai ni ngai zawn hpun da law hpraw hpe, shi hta hpun ai. Amyu myu ngai ngu, sara kaba na asak hkawm sa lam hta, shi tsun shaga nga ai. Dai makam masham lam, shi shachyen ya nga, shi woi lam woi taw nga, asak hkawm sa lam hta e, shi nan nan ta tup madun ai. Dai majaw kalang lang i, anhte magam gun ni grai sadi ra hta i, grai tsun tsun yang gaw manu maka lamu du ai lam ni grai tsun wa. Rai timung, ta tup asak hkawm sa lam hta e, kasi yu la hpa n tai wa jang, kalang lang gaw manang e i mani hpa tai wa jang. Ya naw sara wa Yuda dan shi sharin ya gaw, ya naw kasa Yaku na sa. Jet ai makam ngu hta, gaja wa shi jet ai makam. Shi a na manang Jacob Eames hta shi byin ai mabyin hpe shi yu la na, shi asak hkawm sa lam. Yesu hta myit malai ngu dai rai nga. Shi a na asak hkawm sa lam gaw, tsun gara makam sha n rai sa, ta tut ngai gara hku hkan nang hkan sa lu re ta? Ndai lam hpe hkan sa wa gaw, dai ni anhte kasi yu la hpa rai nga re ai. Dai majaw dai ni du hkra ai, dai ni anhte Myen mungdan na sasana magam lam hpe sa n re lu, American Baptist Foreign Mission Society kaw na, dai ni gaw International Ministry of American Baptist Churches of USA rai mat sai i. Dai lam hpe tsun wa ai ten, sara kaba Yuda Tan, Judson ngu ai hpe, shanhte n mai malap da, dai majaw Judson College law, Judson University law, Judson Press law nga na, shanhte shagrau da dai rai nga. Sara kaba na, Myen hku saga, 7 နှစ်သော လုံ့လဝီရိယအားဖြင့် လုပ်ဆောင်ခဲ့သော သာသနာ့အမှုတော် လုပ်ငန်းများ။ Dai gaw, nambat langai hta e, shi tsun shaga nga ai ga si hta grau ai makam hta, shi tatut sakhkrung hkawm sa dan mat wa ai. Nambat lahkawng gaw, jen ai makam masham hta, anhte myit hkam sha nga ai, myit hkam sha lam hta e grau ai re ai. Sara kaba gaw, teng na gaw shi gaw Myen mungdan ngu na yaw shawng de sa wa gaw, n rai nga shi Miwa ga hku na i, mai byin ai shara gaw sasana galaw na matu sa nga ai, nhpung daru e hpawt gun di na, nang Yangon sikkan de gan kap ra ma ai gaw, shi gaw chye cha mi gaw i, ye e kabrim na hkyik hkam gaw nga i, bawk mu ni gai na mu. Tim shanhte a na, nga sat nga sa lam hte, shanhte a na lam ni hpe bai myit dat ai hkying ten hta e, chyip chyip re ai. Dai hpe shi wa, chyip chyip re hta, nga sat nga sa madang tsaw wa lam, mungkan shingrau ra taw nga gaw, i dan jaw, anhte gaw, လွတ်လပ်ရေးကြိုးပမ်းမှု သမိုင်းစဉ် hpe anhte hti ten hta e, လက်နက်အင်အား၊ လူသူအင်အား မမျှတသောကြောင့် nga, ga baw hta rai nga. လက်နက်အင်အား gaw gara kaw na mai lu wa na gaw, hpaji gaw hta lu ai rai nga. Anhte ni gaw, ye, dai nambat lahkawng mungkan majan, nambat lahkawng dung, shanhte a na English Myen majan ngut ai hpang hta she, myi hpaw wa na, Mindon Minna lak hta gaw, Kyingmu Minci Hkukau hte rai na, ye, kanau minta usu ni gaw, Pyintit hkan e sa rai na, mungkan hpaji hpe, anhte gaw prat tup jaw law, modern dai hpaji ngu hpe gaw, shinggan da re gaw, ye, dai majaw ya, dai ni anhte Mandalay hkawhkam hkaw hpe wa shang, dai gaw e, mya ti daw ni e, dai gaw e, sin ai shara, pyat tat ni e, hpa nya kwi kwa ni gai nga ai. Anhte gaw ရေမြင့်အရှင် nga rai nga, dai hkawhkam nga ai shara dai gaw, u bang mai byen lai, dai gaw li ti daw ni kalang ta gap jahkrat kau ra nga, dai hpa e, mungkan du ai na shadu gaw nga, nga hkang lagyawk gaw byin. Dai majaw, Kyingmu Minci Hkukau ni Pyintit na wa hpang she, anhte Mandalay ga gaw, ရတနာပုံ၊ ငွေဒင်္ဂါးစက် law, မဲနယ်ကန် law, hpa law, nya law nga. Kanau minta gaw kaji ram hkra pyi galaw ta nga, ရေမြှုပ်ဗုံး, bawng du hkra shi galaw sai rai nga. Rai timung, dai hpe e, shi hpe tawlan hkum kan wa na matu maw nga law, ngu ai na she, dai gaw i, she, kanau minta hte rau sha rai nna, dai gaw မြင်းဆိုင်းမီးခွန်တိုင်အရေး nga, anhte tamai gaw bai hti sai i, dai hte na minta ni sumpung mi hpe yawng a sat shagu gaw, dai gaw kanau minta ni, e ngu mi gaw, sara kaba gaw, Myen mungdan masha ni hpe wa yu dat yang i, kalang lang gaw, anhte na sakup kata gaw sha rawng taw di, mungkan du ai shadu di na, nye manang wa sara hkum ja na gaw, ta gaw hkang na shut sha zawn, gumrawng gumtawng let nga ai wa, an nau ni wa, nga hkawn langai ga ai. Anhte Myen mungdan dai byin ga lu. Aya wa sara kaba gaw shi myit masin hta hkam sha ai, aw, ndai amyu sha ni ngu ai lam hpe anhte myit wa ahkying aten hta e, myit kaw na, dai Chyum laika hpe shi grau kaw na la ta nga yang, ya wa shagun dat ai laika, daw kaba 15, 17 hpe hti, daw kaba 2, kaji 15, 17 hpe hti wa ai na, hpunau wa langai ngai, shing n rai, kajan langai ngai, singgu krin rai nga ma ai hte, shani shagu sha na, sha hpa n hprut ma yang gaw, nanhte hta na marai langai ngai, ngwipyaw ai hte wang sit, lum nga mu, hkru nga mu, hkru krat wa mu, ngu nna shanhte hpe tsun mu timung, dai gaw matsan dum ai lam rai nga i. E, ning e, mai wa ga law, mai wa ga law, nga gaw, matsan dum ai myit kaw na pru ai rai nga. Rai timung, kasa Yaku bai sharin ai hta e da, shanhte hpe tsun mu timung, hkum a matu ra nga ai hte maren n jaw dat mu yang gaw, hpa akyu nga a ta? Sara kaba gaw matsan dum ai, anhte myit. Dai majaw shi nambat langai gaw, shi a na mission gaw, dai majaw dai ni anhte i hkalup sasana lam hpe myit gaw, holistic mission nga, kalang na anhte KBC ni hpe tsun ai, bawng ring dap law, la pyang mi pang leng gaw bai la ya hte i amyu myu lai shagroi shagroi nga. Ataw, anhte ginra gaw e, namdung pa naw sawk n chye gap nga i, san seng ai hka, anhte n chye, jai lang nga ai sara gaw. Taw, aten tup kan hkyeng a na, aten tup myit hkalawng kyu hkut ra, gara hku na anhte mungkan e sa wa na. Dai lam hpe npawt hkri dun shatai ra gaw, hpaji rai nga, dai majaw sara kaba gaw, Myen laika hpe atsawm sha hka ja di nga i, လောကီရေးရာ၊ လောကုတ္တရာရေးရာ, ndai lahkawng tup hpe shi shakut ai rai gaw, makam masham lam hku na mung, ndai tatut sakhkrung sa lam hku na mung, dai hpe shakut wa kasi ni myit re. Dai ni sara kaba hpe myit dum nga ai nhtoi hta, anhte mung myit dum ra. Kalang la jang gaw, anhte buga de na shi ni wa i, na jin ma sa, myit masin hkam sha lam, Kaw sha anhte jahkring gaw, tatut nlawng yan gaw, kasa Yaku sharin ya dai rai nga. Magam bungli a majaw hkye hkrang la hkrum ai jaw gaw, n re ai. Makam masham a majaw hkye hkrang la hkrum ai rai tim, dai hkye hkrang la hkrum sai ngu lam hta, tatut hkan nang hkan sa ngu lam lawm wa jang, anhte a na makam masham a na manu ni wa, rawt jat wa ai lam hpe, sara kaba Noa hte sharin ya re. Dai majaw, i anhte ni hku na, chyai hkami gaw re ai, da shi gaw pawngnik sat kaba hpe lagaw htau ai di na, dai majaw, anhte Myen mungdan na, na ra kaji ra kaba laika ngau, machye machyang lam hta rawt jat wa gaw, wenyi lam hta su hprang wa gaw, laika ni law law hpe dip shabra wa. Dai ni du hkra Myanmar naingan chyansa ate nga di na, i anhte naw galaw taw nga ai, kaw na shapraw taw nga ai, ndai si. Dai majaw, jet ai makam masham gaw, sara kaba na sharin na, nambat langai, tsun ai ga sha n re. Nambat lahkawng, myit masin a hkam sha lam gaw, ra galaw nga hpe mu na hkam sha nang ai re. Rai timung, dai myit masin a hkam sha lam hta e, tatut, shigra hku galaw na, dai majaw 37 ning gaw, loi la ai bungli n re ai, lawa ni. Dai magam bungli hpe shi lai di da ai. Dai majaw kalang lang dai ni na nang gaw, shanhpraw ni hpe htaw de wa karum lawm myit law, nga na san wa jang, shanhte hpe dai hku na karum hpyi jang, shanhte wa bai nhtang san san. Jum, is it safe to travel to Burma? Aga, nanhte wa mung n san ging ai hpe bai san sai ngu na shanhte hpe tsun tsun. Taw, sasana magam bungli ngu ai gaw, lu ai ngu kanang wa nga ta gaw, hpa majaw anhte gaw, we are getting model from the suffering Savior, our Jesus Christ. Shanhte hpe shadum dum re. Kalang lang anhte myit masin hkam sha lu. We are so sorry to hear about your situation. Hpa nya kwi kwa, kai jahta wa wa re na ni. Dai majaw ngai sa, read the biography of Norman Jackson. Ye shi bai sa. N rai rai gaw, mung mi gaw. Dai rai majaw, ya anhte, na wa sharin na, nambat lahkawng hta e. Jet ai makam masham gaw, myit masin hkam sha lam hta grau ai, tatut lawm ai sumsing sa lam she rai nga ai. Nambat masum hta gaw, jet ai makam masham gaw, tatut shabyin ai lam re ai. Kasa Yaku dai lam hpe ma shi matut na jahta hta e, kaning rai nme law, dai hkum tsawp hta wenyi n rawng yang gaw, jasi rai nga ai zawn, dai makam masham hta mung magam bungli n lawm yang gaw, jasi rai nga ai. Yaku shangun dat ai laika daw 2 kaji 26 i. Sara kaba Yuda hta na mabyin masa lam hpe anhte yu wa re hkying ten hta e. Kalang lang gaw, bungli ngu na tsun dat ai ten hta gaw, yak ai lam hpe shawng hpang ra sa i. Kai ya na zawn engineer gaw na sa tam na na, dai majaw shi nambat langai construction gaw zayat a re gaw, shi hkaja wa, hkaja wa hkying hta, ndai lam kau hkan e bungli hte kyin sha ni, dagau hpa ni hte hpa ni hte rai na ye, baw gaw, kai ngan rai na hpai wa ni hpe, Karai Kasang a mungga hkaw na matu gaw, hpat wat gaw, gan jahkring la na n rai. Hkaja wa yu rai she, oh, ndai ni sa ra langai nga nga. Zayat nga ye, masha shagu wang lu wang lang, let hpra hkawm wa hkawm sa ni shang shang kru kru mai galaw shara hpe shi sa mu na, shi na zayat ai mi gaw ga. Dai kaw na gaw, intensely working on collecting words. Shi tsun ai, ye da wa ye. Ga si ga hkau ni hpe nawk na ta ra. Ga si ga hkau ni hpe shi mahkawng la. Started writing sa, da gaw translating. Shi htawng hkrat nga dan hta, shi gaw, da gaw, bada pyan nawn da ni hkai nga, ma en gaw, shi galaw dan da transcript ni mahkra hpe e, manuscript ni mahkra hpe e, bunghkung kata gaw, nun hte rai na e, dai bunghkung kata gaw, chywi bang na, yawng jahten wa ya na sa. Dai sara kaba na, hkrun lam hpe yu ai, tatut asak hkawm sa ta, tatut asak hkawm sa. Dai ni anhte Hkristan ni na sumgawm sa lam hta e, makam masham gaw mi hpaw kaw tsun ai hte, grai mai shaga. Myit masin kamsham lam hpe gaw grai mai shaga. Tatut n lawm ai sumgawm sa lam gaw, kaja wa tsawra myit majing n rai nga ai. Lala, anhte na sumgawm sa lam hta byin chye i, nu ni wa ni hpe grai tsawra ai law. Rai timung, ntsin htinggap mi, shat n-gup mi pa naw n kam ladawn ai tsawra myit gaw i, manu tsaw wa na matu, lachyum rawng na matu, n rai ga. Sara kaba na hkrun lam hta dai rai nga. Shi kalang mi lum la sai, Karai Kasang na tsawra myit lam hpe shi myit dum wa ten hta, aw, ngai hkrung nga ai. Nye a asak hkrung sa lam mung ndai gaw, Karai Kasang jahkrung na lam she rai nga. Anhte mahkawn hkawn, n sa, galang sa lu, Yehowa chyeju. Masin salum kalang hkum htawn ai lam ni mahkra hte Karai Kasang a chyeju she. Rai timung, Hkristu a matu galaw saga nga jang, anhte wa a shinggyim myit ni hpe myit numshawn tawn, shinggyim myi hte sha myit masin sa lam hpe yu ai majaw, kalang lang maji wa zawn re ni, lagawn wa zawn re ni, ya hte ba gai gyit taw, mungkan ntsa gyit ai, kadai ma n nga, kadai ma n nga. Rai timung, kaning hten hten gaw ni, tinang a na ahkying ten ladaw koi gu wa ahkying ten rai jang, mai byin taw gaw, manit manga ram hpa naw, ahkying aten naw lu sharen taw gaw, nga di na, akyu hpyi mi wa ni. Prat tup jaw lup na matu anhte chyai lap bai nga kau ai, amaw ahkye rai na shama kau ai ahkying aten ya lam ni hpe anhte myit dum, myit malai lu. Galaw na hpe gaw n galaw, n hkawm na de gaw hkawm hkup law re ai mabyin masa lam hpe myit malai. Dai majaw anhte gaw ahkying aten ngu naw nga taw nga ai, anhte yin la ai makam lam hpe manu shatsaw na matu, dai majaw myit e hpaw kau tsun ai. Chyai lap bai hti dat yang gaw, makam masham a majaw n re sha, magam bungli a majaw she akyu rawng ai, akyu hpe tsun ai she re lu. Hkye hkrang la chyeju jaw gaw, Yesu anhte hpe e jaw ya chyeju hta e anhte lu la. Dai chyeju hpe anhte lu la ga, anhte a na manu, lani mi na chyawm na Karai Kasang a man na jahpan hpe tang dan ai hkying hta, sara kaba Yuda Zimun bum kaw ngai dan ai, shi shu la na lam hpe tsun. Anhte nlang hte mung, sa taw nga hkrun lam gaw dai sha re. Lani mi na nhtoi hta e, Yesu gaw anhte hpe hkap san na re. Ma e, nang hpe dinghta mungkan ga ntsa, 50, 60 ning, 70 ning nna, e, ai tek ai ladaw na gaw, n hkut hkat na re. Tawn da re wa, nang ngai ra ai hku na gaw tsun myit ni? Nang ngai ra hku na gaw hkam sha myit ni? Dai hta grau nna nang tsun shaga wa, nang hkam sha lawng taw nga singhkawm sa lam hta e, ta tut a singhkawm sa lam hta, nang ra hku galaw myit ta? Hkra kaba grau nna kasi wa ta? Madu Yesu Hkristu, Karai Kasang a na magam bungli hpe shi hkrang shapraw ai ten hta, jahtum du hkra rai na, shi sadi dum let, wudang hkrun lam hta e kaba dik e hkye hkrang la magam bungli hpe galaw lai wa sai re. Galaw ya sai re. Dai hpe myit dum nna shi kasi yu na re. Kawa ni, dai ni sara kaba na lam hpe tsun ga nga yang gaw, aten n dang law na re. Anhte myit dum ga, shi hpe chyeju dum ai nga ai. Shi hpe jai lang wa Yehowa Karai Kasang hpe chyeju shakawn nna, anhte nlang hte mung dai hkringhtawng ningli lam hta Yesu a matu lachyum rawng ai ga si ni hpe anhte rau tsun shaga ga. Yesu gaw Yerusalem mare hpe yu yang matsan dum ai. Anhte mung makau grup yin hpe yu nna matsan dum ai, lachyum rawng ai, asan gawm sa lam hpe rau hkawhkam, dai hta rau nna, tatut nawng ai, asan gawm sa lam hta gara hkan nang hkan sa na, ngu ai lam hpe matut nna, myit jan shaw ai nna, Hkristu laksawk asan gawm sa lam hpe gaw ga, sara kaba Yuda dan hte rau sha na, Ziun hta e shu la dan na jahpan hta mung, anhte asan gawm sa lam hpe shalawm ga, ngu na ga saw.